Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 29 tarík August 2024, bicibbaror hóbor. Arakan State Maungdaw Township or mazé Arakan Army AA ar de military r dormiyanor mazé larái ókkol soler de, ibár mazé beca beci Maungdaw elakar fara ókkolor mazé zai zai aró átiyar ókkol ar bom ókkol drone hámlar zoriya zai zai aró forer goi de endilla hóbor ókkol faa zar. Goto hailla yó Boiccúara, Boillafara ar Gozondiya ar Arcafara hoó de endilla endilla fara ókkolor mazé military council or hámla ókkolor zoriya beca beci fara ókkolor mazé átiyar ókkol ai forer goi, zinor mazé elakar manúic ókkol beca beci dhoror mazé asé. Foila thaimor mazé manúic ókkol Maungdaw Township or bútore accíl de thaimor mazé Maungdaw Township or bútore átiyar ókkol ai foittó goi. Ehón zettót town or bútottu manúic ókkol niyoli giyé goi, baáror fara ókkolor mazé ai táikke de fara híndinor mazé kiyólla forer goi buli hoi aró manúic ókkol beca beci báfonot ar sintar mazé asé. Kiyólla hoilé itará manúic sai sai aró marer de óit fare, noóile endilla endilla mamala ókkol ín zin sók dahá ór, endilla endilla hálot ókkol din bodin dahá zar buli hoi manúic ókkol farar bútottún sinta dahár. Goto raitta military council or héçattún beca beci átiyar ókkol maronor zoriya beca beci dhákor dhukor elakar manúic ókkol gúm zai no fare ar boiçar mazé foijjonto tái no fare. Kiyólla ze átiyar ókkol maronor zoriya gór foijjonto hafi uçé, tottora de endilla endilla átiyar ókkol maijjé de buli hoi aró hóbor ókkol bútottu Maungdaw Township or bútottu hoó de asé. Arakan State Rathedaung town or mazé Muse Chun Sapungi fara hoó de yíanor mazé military council or héçattún jet plane loi aró házinnar thaimor mazé bom ókkol dhalonor zoriya ar hámla ókkol gorónor zoriya ekzon maiyafua, tinzon morotfua hálak ói giyé goi, yáni mori giyé goi, aró sózon foijjonto zohóm háiye de endilla hóbor ókkol fai. Arakan State foccím part or mazé asé de Bangladecor hañsale aró asé de town, ziyánore Maungdaw Township buli hoó, yíanore Arakan Army AA furafuri kobza gorí faille. Maungdaw Township enánor mazé ítarattún zoruri lage de héndilla héndilla cisbis ókkol aníbo ar zendilla zendilla códori ókkol gorá foré códori inín Maungdaw Township loi aró gorí. Ar Maungdaw Township kobza goijjá ói zaile goi Arakan Army AA ttún 11 wán foijjonto town kobza ói zaibo goi buli hoi aró Arakan Army AA r torfóttun statement bair goijjé. Amerika de China r dormiyanor mazé Bormar lain loi aró mocora ókkol soille de ibár mazé dec ittar moncá motafek ó de héndilla ekkán faisala niyoli aibó buli acá gorír buli hoi aró NUG r hotá hoibar zimmadar U Kyaw Zaw ye BBC re hóbor hoiyé de. Amerikar National Defense or babote buddí de de Jake Sullivan hoó de híba loi China r bidec wazir Wang Yi hoó de ítara dinizon China r rajdán Beijing or mazé August or 27 tarík ar de 28 tarík or mazé dola ói aró biyasana goijjíl de ibár mazé Bormar decór cántir babote beca beci mocora ókkol goijjíl buli hoi aró NUG r hotá hoibar zimmadar U Kyaw Zaw ye hoiyé de asé. Bormar fuk dhákor hissá Kayin Penir mazé ekkán dhañr mikká zaga ziyánore bacór bagan buli hoó, yíanor mazé asé de BPLA, Bama Petu Lwemare Thadoh, hítara laráir training or mazé 20 bosóror uore foijjonto manúic ókkol fous ókkol noiya gorí aró laráir training ókkol dedde hóbor fai. Hé noiya gorí laráir training dedde manúic ennín foila kessú de asé bát rañdoiyar ham goittó, ar kessú hóboror midiya ókkol accíl, ar kessú de asé rep gan goiya, ar kessú de asé gan ókkol lekóiya, endilla endilla hazor manúic ókkol beca beci training or mazé dahél óiye de asé. Kiyólla manúic enníne eçé training or mazé dahél óiye hoilé age ziín chef ókkol accíl hána rañdoiya ítarattú honó ham nái. Ziín midiya ókkol asé ítarattú honó ham nái. Rep gan goiya zítara asé ítarattú honó ham nái de yíanolla. Tiañ foicá hamai nofarér ar military sorkar ziín asé iínoré duniyaiye support nogorédde yíanor zoriya ítara military loi zeddúr fare eddúr fight ókkol goríbolla niyot goijjé de buli hoi aró statement bair goijjé. Soil besibar rate motafek no besedde héndilla hoi aró bazai diyaró Rengong or mazé soil códoijja 10 zon foijjonto military council e goto hailla dóri felaiyé de híyan gar hefazot hísabe nam no hoi aró uggúa maincé report diyé. August or 27 taríkka duijjar thaimor mazé Rengong or mazé Wa Deng Kongsi Deng hoó de híyanor mazé soil besa kina goré de ekkán zagar mazé soil besoiya de fuesa loicó 10 zon foijjonto manúic dóijje buli hoi aró hoiyé de asé. Tarare kiyólla dóijje de hoilé soil ókkol no miler ar maltal no miler de thaimor mazé zettú zendilla mone hoó endilla mohónga besedde yíanor zoriya ítarare dóijje de buli hoi aró military r torfóttun hoiyé de asé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, onora interesting hóbor ókkol faite mone hoó de óile MS Arakan YouTube channel ore subscribe goriba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.